Minglawa Sita Murudaye Focus Chenegani Along Piami Jozo Library. What did the Buddha Talk podcast year? Chapter 5 Part 1 ကိုဒီခုကနေစပြီးဖတ်ပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီရက်ပိုင်းတွေထဲမှာအကုန်လုံးလဲနေကောင်းချမ်းသာလိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်စလိုက်ကြရအောင်Chapter 5 The Fourth Novel True Magga The Part အခန်းကစတုထအရိယသစ္စာ Magga Learn The fourth noble truth is that of the way leading to the cessations of dukkha Dukkha Nirodha Gamini Patipada Arya Sister. This is known as the middle path, Mijjhima Patipada, because it avoids two extremes. One extreme being the search for happiness through the pleasures of the senses, which is low, common, and profitable, and the way of the ordinary people. The other being the search for happiness through self-mortifications in different forms or asceticisms, which is painful and worldly and unprofitable. Having himself first tried these two extremes and having found them to be useless, the Buddha discovered through personal experience the middle path, which gives visions and knowledge, which leads to calm, insight, enlightenment, nibbana. This middle path is generally referred to as the Noble Eightfold Path, Ariya Atingika Magga, because it is composed of 8 categories or divisions, namely right understanding, samadhi, right thought, samarasankappa, right speech, samavacha, right actions, samakamanta, right livelihood, samaajiva, right effort, samavayama, right mindfulness, samasati, right concentration, samadhi. The fourth noble truth, Sarotha Myao Ariya Thissari, is that of the way leading to cessations of dukkha. Dukkha ကိုချုပ်ငြိမ်းရာကိုညွန်ပြတဲ့မဂ္ဂလမ်းဟူတဲ့ဒုက္ခနိရောဓဂါမိနိပฏิပဒါအရိယသစ္စာဆိုတာဖြစ်ပါတယ် This is known as the middle path ဒီသရုဋ္ဌအရိယသစ္စာသို့မဟုတ်မဂ္ဂသစ္စာကိုဘယ်လိုလဲသိစေသေးလဲဆိုတော့ဘယ်လိုလဲလူသိကြတယ်ဆိုမြစ်ကြီးမပฏิပဒါ middle path အလေအလတ်လမ်းစဉ်လို့လဲသိကြရတယ် Because it's avoid two extreme ဘာလို့အလေအလတ်လမ်းစဉ်လို့ပြောလဲဆိုတော့သူဒီအစွန်းနှစ်ပါးကိုရှောင်လို့အစွန်းနှစ်ပါးဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ one extreme being the search for happiness through the pleasures of senses ပထမအစွန်းတစ်ပါးကတော့ဒုက္ခချမ်းသာကိုရှာတဲ့အခါမှာကာမဂုဏ်အာယုန်တွေကိုလိုက်စားမြူးတူးပျော်ပါခြင်းအဖြစ်ရှာတဲ့ဤတနည်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေက which is low common and profitable and the way of the ordinary people အဲ့ဒီလိုလှုပ်တဲ့နည်းတွေက
imitant kumabe low ninja kumun daria damen low de pit and profitable a chew machine the way of ordinary people that luta man is loaded a low Tori Mimia solution Kamago Ioni Shabi ma Dukachana or Shayara. And the other being the search for happiness through self-mortification in different form of asceticism. So, Dudia a song a jarobale. See you pissy that the Mataitan a Jomishi which are the painful and worldly and profitable. Najin the Harry, seeing the Harry, Mataitan a yard, a Jomishi a yard. Airy Harry, Kuku, Nasa, Nimbamima, Josa, Atoar, a Jenny. The Mana a Jenny. The Manari Akima, Mew Kuku, Niman Nasa, a Jenny, and a ginger. So, era regule, shawnee. So, error, Duka Chana wo, imitant Zane can be my guy on go ione like Sabima, Shapuida Mule Mahodalo, imitant Senior Dokari can be my Shapuida Mule Hopu, Eddie Son Pagani Lute, a let lancing. Harry himself had tried these two extremes, and Harry found them to be useless. The Buddha discovered through personal experience the middle path. So, Mieswa Piara to go and Eddie a son Nakulo to shout baby, to Jota baby. And then the Baunale killers or era riga useless a dome jow, a dome wheel. So, error do a go by a tweet young or chick can be my Mieswa Piara, the middle part look or a let lancing or new jacket. A let lancing on the body, piercing the weak gives. Visions and knowledge. Pinya Miasi a tinye pinya puiling which lead to calm. Say a name changing which is inside. Yegoma two chari a tinye pinya pissy. And the enlightenment. A red mago yasi, a man the body arigo. Two trimming my demons that we call Nibbana or Nebango Yasire. This made a partly generally referred to as the Noble Eightfold Path. Aria Atingiga Maga. The Ale Lansing, Yibuya Apiano Doriga, Bowman Apiano Baru Biojaleto. Magin Shipa, Aria Magin Shipa, Aria Atingiga Maga Biojare. Because it is composed of 8 categories or divisions. Valores Rotuga. Organic land shiku bar, one a category shire, a division of buying ship by bar at where Maggie Shibalo Kojare. So, namely, Aranica barrels or on name right understanding locore, man can it a me, man can it dinale mu, the ma diti palilo. Right tall, man can it a dwee a jam, the ma tinka bar. Right speech, man can it piozaga no trezagari. Dama was right action, man can it a loaded. Dama gamanda. Right livelihood, man can it at that muimu. Dama ajiwa. Right effort, man can it juza atomu. Longla saimu. Dama wayama. Right mindfulness. Man can it ome metamu. Man can it tati. Dama tati. Right concentration. Dama damadi subima. Dari baware. Practically, the whole teachings of the Buddha, to which he devoted himself during 45 years, these in some ways or other with this part. He explained it in different ways and in different walks to different people, according to the stage of their development and their capacity to understand
and follow him. But the essence of those many thousand discourses scattered in the Buddhist scripture is found in the Noble Eightfold Path. Practically, the whole teachings of the Buddha. To which he devoted himself during 45 years. These are a better go. The with some way or other with this part. The making ship bane. The neem hold the needle. He explained it in different way and in different words to different people. So the making ship different way bones and in different words a alone, a don't know it, to different people. According to the stage of their development and their capacity to understand and follow him. Like parami a new a year more my life bima. So glowing bones and but do not level the essence of those many thousand discourses scattered in Buddhist scriptures is found in the Noble Eightfold Path. Do not level the get Buddha Janganima. Miazwa town it down a machine, town it down more miazwa sheet. A ye to miazwa sheet, Buddha Janganima, pianine. The arrow, the alone a nigga. The magging shipa, the arrow, Twishi, Nale. Don't know. It should not be taught that the 8 categories or divisions of the path should be followed and practiced one after other in the numerical order as given in the usual list above. But they are to be deployed more or less simultaneously, as far as possible according to the capacities of each individual. They are all linked together and each holds the cultivations of the other. It should not to be taught that the 8 category or divisions of the path should be followed and practiced one after the other in the numerical order as given in the usual list of that. ပုံမှန်တိုင်းတို့ရရှိမှအထိတ်မှာပြောပြထားသလိုလိုက်ဓမ္မဒိဋ္ဌိဓမ္မသင်္ကပ္ပဆိုပြီးမှအဲ့လိုမျိုးအရိယသစ္စာမဂ္ဂင်၈ပါးကိုအစဉ်လိုက်သွားပြီးမှပဲကျင့်ရမယ်လို့တော့မတွေးနဲ့တော့တဲ့အဲ့ဒါတွေအစဉ်အားထုတ်ရမယ်လိုက်လေကားတက်တယ်လို့ပေါ့ဒါဆိုပြီးစဉ်သွားမယ်လို့တော့မတွေးနဲ့တော့တဲ့ But they are to be developed more or less simultaneously. အဲ့လိုလေကားလို့တစင်ချင်းစီမတက်ရဘူးဆိုပေမဲ့လည်းအဲ့ဓာတွေကအကုန်လုံးကိုနီးတပြိုင်နက်သေးလို့ပေါ့တပြိုင်နက်ဆိုလို့လိုက်နာကျင့်သုံးရမယ့်ဟာတွေဖြည့်ကျင့်ရမယ့်ဟာတွေတဲ့ as far as possible according to the capacities of each individual လူတယောက်လူပုဂ္ဂိုလ်တူတယောက်ချင်းစီရဲ့စွမ်းအားပေါ်မှာလိုက်ပြီးမှနော်စွမ်းဆောင်ရည်ပေါ်မှာလိုက်ပြီးမှအကုန်လုံးတပြိုင်နက်သေးလို့ကျင့်ရမှာဘာလို့လဲဆိုတော့ they are all linked together and each holds the cultivations of the others ဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ magging ရှိပါမှာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုအပြန်အလှန်ထောက်ပံ့နေတာဆက်နေတာတစ်ခုကိုကျင့်ပြီဆိုတခြားဟာတွေလည်းတစ်ခုကိုကျင့်ချင်တယ်ဆိုတခြားဟာတွေလည်းကျင့်ရတယ်အဲ့ဒါလိုမျိုးပေါ့အဲ့တော့ကိုစွမ်းနိုင်ရင်စွမ်းနိုင်တယ်လို့တပြိုင်နက်တည်းနေကျင့်ရမယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ဘယ်ကနေစရမယ်ဆိုတာတော့These 8 factors aim at pruning and perfecting the 3 essentials of Buddhist
trainings and disciplines, namely ethical conduct, sila, mental discipline, samadhi, and wisdom, panya. It will therefore be more helpful for a coherence and better understanding of the 8 divisions of the path if we group them and explain them according to these 3 heads. So these 8 factors, the Maggie Shipa Mapare Achedi Ga aim at promoting and perfecting the 3 essential Buddhist training and discipline. So Buddha Wara Maduri Maluematui Jintong South the Sibuya me Ayari ne Doria Piabi Manale Luya Arabari Lazaro at the condense look for it Tilai mental discipline look for it Tamadi and wisdom look for it Pinya Every don't cool go people and peace on the it will be therefore be more helpful for a coherence and better understanding of the 8 divisions of the path if we group them and explain them according to these 3 heads. So Eddie Tela Tamari Penya so that like Gaunsi pillars the more hat don't Kubama Quabima Eri Megan Shipago Lila me solution Bobima Liokane Bobima Shinlima Ajumiare Bobima Nale Leme category the quite like that. So the Shikugo Megan Shipago Dure 3-4 training lo pure the more Buddhist training ma bare Eri 3 hat no Eri Gaunsi Oma Tejabe Tela Tamari Pinya Oma. So Tila Surabale ethical conduct is built on the best conceptions of universal love and compassion for all living beings, on which the Buddha's teaching is based. It is regrettable that many scholars forget this great idea of the Buddha's teaching and indulge in only dry philosophical and metaphysical divagations. When they talk and write about Buddhism, the Buddha gave his teaching for the good of the many, for the happiness of the many, out of compassion for the world. Bahujana Hitaya, Bahujana Sukhaya, Loka Nukempaya. Ethical conduct, Sila. Tilalo correct, Eri Gujin Teyaga is built on the best conceptions of universal love and compassion for all living beings. Eri Tilasore Ayu Saga, Eri Gonsaga Bemarti Halesuro, universal love and compassion for all living beings. Tatawari Alongo. Jina Tana Chin Chicken Chin Kayuna Tajin Sure Imadangu Jepianare, they are the body aboma. Disautare, Tilasore, no? On which the Buddhist teaching is based. About the Misopia at the arrow and Emma chicken, no? It is regrettable that many scholars forgot this great idea of the Buddhist teaching. So, Diniyama Boda Wara Ajayane, but there be ma like Pioja Yijare, Durega, Duromiaga, the hour of Pioja Vene, Durabari Pioja is a dry philosophical and metaphysical divagations, they will be pure. And Yingwu for going at Tetana Chalete, like a bit of man, but that Yin Kone, and Harimana, Jessa Niviro, gave Miasopia. Momiela yi manje ko pinya shin ni million ni jare po no tike edi compassion ni left တွေအကြောင်းမပြောဘဲနဲ့တခြား philosophy တွေ metaphysics တွေအကြောင်းမှာပြောပြီးအချိန်ကုန်နေကြတယ်ပေါ့တကယ်တော့နှမျိုးစရာတော့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်တိတ်တိထားစရာကောင်းတယ်ပေါ့နော်
the Buddhas gave his teaching. Yes, if you do it, the article hoja kera yiwedara ba dwele suro for the good of the many, for the happiness of many, out of compassion for the world. Tatwarigo Sindanabi Mesopia, no, for the good of the many. Tatwari Amya Gaunjori, for the happiness of many. Adi Amya Chanda Mudra, out of compassion for the world, the Loga Iboma. Tatwari Alaboma, even the Muma Maguna Jizware, Mesopia Diario Hoge. Our body will call it the Bahuzana Hidaya, Bahuzana Dukaya, Loga Nukampaya, Kore. Dari Buddha Badaye Buddha Bada Matea Howare, so that Damagadika Siaro Shin Dumiadrigo, Lupogurigo, a call Omazo, you a Jagadave Piame, Bahuzana Hidaya Drapiame. Amya Gaunju Drapiame, Udana Dukaya, Amya Chana Yi Drapiame. Loga Nukamaya Gayuna ne be my Loga you, as in the Nare Senior Hojame. Daddy William Buddha Tatanaya Yi Jebe. So did the government of Yaga Ben Chema Bioka Lezer, there are Safed to a piece of the governor. Mesopia Yahani 2000. Bisa working out be the number. Durunga yen a woolajare, bisa working out Pedra, when a yen a pillar be the number. Not a yeta that he dar. No, Eri do net a bound bar a yaw chose. Yen wood jar. Yen I pickle yabi the no musabia. Okay, the other near the Dwaja, Dwabido. Dilo Buzana Hita, Buzana Dukaya, Loga Nugamaya. Twaluja, the Mesopia Hor. You are as a missionary, Buddhist missionary Lolo Shi. Eloware, Dwabo. Amya Ju to low, missionary low meso. Gonju to a low, Amya Chana Yi to a low. Gayunane, a Sintanaro Api, low. Like Buddhist missionaries, so we want to pay our day, John is how low kind of your mohobu, no? And this of her. Can I you a trouble in another Zagan is a cello, a Jonia, a cello. You like the Haliwa. Okay. According to Buddhism, for a man to be perfect, there are two qualities that he should develop equally: compassion, karuna, on one side, and wisdom, panya, on the other. Here, compassion represents love, charity, kindness, tolerance, and such noble quality on the emotional side, or qualities of the heart, while wisdom would stand for the intellectual side of the qualities of the mind. If one develops only the emotional, neglecting the intellectual, one may become a good-headed fool. While to develop only the intellectual side, neglecting the emotional, may turn one into the hard-hearted intellect without feeling for others. Therefore, to be perfect, one has to develop both equally. That is the aim of the Buddhist way of life. In it, wisdom and compassion are inseparably linked together, as we shall see later. According to the Buddhism, for a man to be perfect, there are two qualities that he should develop equally. လူတယောက်ဆိုလို့ရှိရင် perfect ဖြစ်ဖို့ရအတွက်ပြည့်စုံတဲ့လူတယောက်ဖြစ်ဖို့ရအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာ quality နှစ်ခုရှိရမယ်တဲ့အဲ့ဒီ quality နှစ်ခုကလည်းအတူတူ equally develop လုပ်ရမယ်အတူတူဖွံ့ဖြိုးအောင်လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ compassion ဆိုတဲ့ကရုဏာက on one side တစ်ဖက်မှာရှိပြီးတော့
wisdom ပညာဆိုတဲ့ဟာ on the other တခြားတစ်ဖက်မှာရှိတယ်အဲ့ဒီကရုဏာနဲ့ပညာဆိုတဲ့နှစ်ခုကိုတပြိုင်နက်တည်း develop လုပ်နိုင်တဲ့အခါမှာ perfect ဆိုတဲ့ပြည့်စုံတဲ့လူသားတစ်ယောက်ဖြစ်မယ် here ဒီမှာသိရမှာက compassion ဆိုတာ compassion represent compassion ကဘာတွေကိုယ်စားပြုလဲဆိုတော့ love ချစ်ချင်းမေတ္တာတို့ charity like ပေးကမ်းစွန့်ကြဲလူတိုင်းချင်းတို့ kindness ကျင့်နာတနာခြင်းတို့ tolerance အခက်အခဲတွေကိုနော်တီးခံနိုင်ခြင်းတို့အဲ့ဒါတွေရှိတယ် and such noble quality on the emotional side or qualities of the head so အဲ့ဒီဟာတွေကဘာနဲ့သက်ဆိုင်လဲဆို emotion နဲ့သက်ဆိုင်တယ်စိတ်ခံစားမှုနဲ့စိတ်နှလုံးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အရာတွေတို့မို့ quality of the head ပေါ့နှလုံးသားနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အရေးအတွေးတွေတဲ့ while wisdom will stand for the intellectual side or the quality of the mind so ပညာဆိုတာတော့ဗါလေအတိဉာဏ်ရဲ့အရာဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါတော့စိတ်နဲ့သက်ဆိုင်တယ်အဲ့တော့ကြတော့ဒီဉာဏ်ပညာနဲ့ကရုဏာတစ်ခုကစိတ်ခံစားမှုကောင်းမှုပြီးမှတစ်ခုကအတိဉာဏ်ပညာကောင်းမွန်တဲ့အမျိုးဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော် if one develop only the emotional neglecting the intellectual one may become a good-headed fool တကယ်လို့လူတစ်ယောက်ကသူက emotional ဘိုင်းကိုပဲ develop လုပ်တယ်ပေါ့နော်အမှန်တည်း emotional ဘိုင်းကို develop လုပ်တယ်ခုနပြောတဲ့ကရုဏာနဲ့ပတ်သက်တဲ့စိတ်ခံစားမှုတွေအမှန်တည်းကောင်းမွန်တဲ့စိတ်နှလုံးသားတွေကိုပဲသူ develop လုပ်တယ် but အတိညာဉ်ဘိုင်းကိုတော့ neglect လုပ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လစ်လျူရှုထားတယ်ဆိုအဲ့ဒီလူကဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ good-headed fool ပဲအမှန်တည်းစိတ်နှလုံးကောင်းမွန်တဲ့လူမိုက်တယောက်လူမိုက်ဆိုတာ like လူဘာလာပေါ့လေဘာမှအတိညာဉ်မရှိပဲနဲ့နှလုံးသားပဲကောင်းနေတဲ့လူတယောက်လိုမျိုးဖြစ်သွားမှာပေါ့ why to develop only the intellectual side neglecting the emotional may then went into the heart-hearted intellect without feeling for other so တကယ်လို့လူတယောက်ကအတိညာဉ်ပညာကိုပဲဦးစားပေးပြီးမှဖွံ့ဖြိုးအောင်လုပ်နေပြီးမှနှလုံးသားကိုဖွံ့ဖြိုးအောင်မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီလူကအင်မတန်ကိုအသေးမာတဲ့လူဖြစ်သွားမှာ heart-hearted intellect အင်မတန်ကိုမာကျော်တဲ့အတိညာဉ်နေပဲဖြစ်သွားမှာနော် without feeling for the other တခြားလူတွေအတွက်သူဘာမှတွေးတော့ခံစားနေတော့မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးဖြစ် therefore to be perfect one has to develop both equally ဒါမှမဟုတ်ပြည့်စုံတဲ့လူဖြစ်ဖို့ကတော့အဲ့ဒီနှလုံးသားနဲ့ like intellect ဘိုင်းကိုအခုခင်ဗျာဆိုအုံနောက်လို့ပြောလိုက်မယ်ဆိုအုံနောက်နဲ့နှလုံးသားနဲ့အတူတူဖွံ့ဖြိုးအောင်လုပ်ရမှာ that is the aim of the Buddhist way of life ဆိုအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ဘဝနေနည်းရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ပဲနှလုံးသားနဲ့အုံနောက်ဖွံ့ဖြိုးဖို့ဆိုတာဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ဘဝနေနည်းပဲ in it wisdom and compassion are inseparable linked together as we shall see later ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရဲ့ပညာနဲ့ကရုဏာပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကခွဲလို့မရပဲအတူတူတစ်ခုနဲ့တစ်ခုချိတ်ဆက်နေတယ်တဲ့ as we shall see later နောက်ဆိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်နောက်ဆိုတို့တွေပြောကြပါလိမ့်မယ် now in ethical conduct sila based on love and compassion are included three factors of the Noble Eightfold Path, namely right speech, right actions, and right livelihood. Number 3, 4, and 5 in the list. So the Kura in ethical conduct, sila based on love and compassion, no chichimyata ne karuna. အခြေခံထားတဲ့သီလဆိုတဲ့ဟာက included 3 factors အပိုင်း 3 ပိုင်းပါတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့အချက် 3 ချက်ပါတယ်
novel of the novel 4 ပဲ novel 84ပတ်တဲ့ကရှစ်ချက်တည်းကအချက်3ချက်ပါတယ်ဒါရပါလဲဆို right speed မှန်ကန်တဲ့စကား right action မှန်ကန်တဲ့အလုပ် right livelihood မှန်ကန်တဲ့အသက်မွေးမှုလို့ခေါ်တဲ့ number 3 4 5အဲ့ဒီ3ခုပါဝင်ပါတယ်တဲ့ right speech means abstain from telling lies from backbitings and slanders and talk that may bring about hatred, enmities, disunities, and disharmonies among individuals or groups of people, from harsh, rude, impolite, malicious, and abusive language, and from idle, useless, and foolish babbles and gossips. When one abstains from these forms of wrong and harmful speech, one naturally has to speak the truth, has to use words that are friendly and benevolent, pleasant and gentle, meaningful and useful. One should not speak carelessly. Speech should be at the right time and place. If one cannot say something useful, one should keep noble silence. Right speech တဲ့မှန်ကန်တဲ့ပြောဆိုမှုတမဝါစာဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ abstain from telling lies မဟုတ်မမှန်ပြောတဲ့အရာနဲ့ရှောင်ကျဉ်တယ်နံပါတ်1နံပါတ်2 from backbitings and slander and talk that may bring about hatred, enmity, disunities, and disharmony among individuals or groups of people. So လူပုဂ္ဂိုလ်အချင်းချင်းတော့၎င်းလူတွေအဖွဲ့အုပ်စုလိုက်အတင်းဖွဲ့လိုက်တော့၎င်းအဲ့ဒီလိုအချင်းချင်းတွေထဲမှာစိတ်ဝင်ကွဲပြားမဲ့အမျိုးတွေမုန်းတီးစေမဲ့မျိုးတွေရန်ညှိုးဖွဲ့ခြင်းကိုဖြစ်စေမဲ့စကားတွေအဲ့ဒီလိုမျိုးစကားဂုံချောတဲ့စကားတွေအမနာပစကားတွေကိုရှောင်ကျဉ်ရမယ် Number 3 from harsh, rude, impolite စသည်အပြင်နံပါတ်3ကတော့ဗာလဲဆိုယုံရင်ကြမ်းတဲ့စကားတွေရိုင်းဆိုင်တဲ့စကားတွေယဉ်တီးတဲ့စကားတွေ malicious အကျိုးရုပ်စေမဲ့စကားတွေ abusive language စေရီတိုင်းထွားတဲ့စကားတွေပြောဆိုခြင်းအနေရှောင်ကျဉ်ရမယ် And number 4 from idle, useless and foolish babbles and gossip နော်အချီးနီးဖြစ်တဲ့စကားတွေတိမ်ပြင်းတဲ့စကားတွေအတိတ်ပဲမမဲ့အတိတ်ပဲမဲ့တဲ့စကားတွေပြောခြင်းစကားရောင်းစကားဝယ်လုပ်ခြင်းတို့မအတင်းပြောခြင်းအဲ့လိုမျိုးတွေကနေရှောင်ကျဉ်ရမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ၄ချက်နော်မှန်ကန်တဲ့ပြောဆိုမှုဖြစ်ဖို့ဆိုအဲ့ဒါတွေရှောင်ကျဉ်ရတယ် So when one absent from these forms of wrong and harmful speech, one naturally has to speak the truth. So အဲ့ဒီမာရင်းနဲ့စကားအနေနဲ့ဖြစ်စေမဲ့စကားတွေမကောင်းတဲ့စကားတွေထပ်ကပြောခဲ့တဲ့၄ခုကိုရှောင်ကျဉ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့မှန်ကန်တဲ့စကားတွေကိုပဲပြောရမယ်မှန်ကန်တဲ့စကားတွေအကျိုးရှိတဲ့စကားတွေအဓိပ္ပာယ်ရှိတဲ့စကားတွေမြင်သာပြည့်တဲ့စကားတွေနော်ချစ်ခင်ရင်းနှီးမှုတွေဖြစ်စေမဲ့စကားတွေအဲ့လိုအကျိုးကိုဆိုတဲ့စကားတွေပဲတို့တွေသုံးရမယ် One should not speak carelessly စကားပြောတဲ့အခါမှာ like ဂရုမစိုက်ပဲနဲ့တတိကင်းမဲ့ပြီးမှစကားပြောလို့မရဘူးတချို့ဆိုရှိရတယ်နော်စကားပြောရင်သူဘာမှတတိမထားမိဘူးဘယ်စကားနေထွက်ချင်ရတယ်ထွက်တယ်ပြောချင်ရတယ်ပြောအဲ့လိုမျိုးလေနော်အချိန်ခါလည်းမသိဘူးလေ should speak be at the right time and place အချိန်ခါနဲ့နေရာဒေသနဲ့ကောင်းကောင်းသိပြီးမှစကားကိုပြောရမယ်တင်းတဲ့အချိန်မှာပြောရမယ်တင်းတဲ့နေရာမှာပြောရမယ် If cannot say something useful တကယ်လို့အကျိုးများတဲ့စကားကိုမပြောနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် should keep no silent တုံနေပါဝင်နဲ့တိတ်တိတ်ဆိတ်ဆိတ်ပဲနေရမယ် no silent ဘာလို့ပြောလဲဆိုအရိယာတွေဆိုအဲ့လိုမျိုးနေတယ်ဒါကသဘောကျတယ်လေနော်အဲ့စကားခုနပြောရမကောင်းတဲ့၄ချက်ကိုရှောင်ကျဉ်တယ်အကျိုးများတဲ့စကားတွေကောင်းတဲ့စကားတွေမှန်တဲ့စကားတွေကိုပြောရမယ်
chicken yeni muri pide zagari upyoame. Zagabio kama, Tadi singing the game may be Mabioa, a chain in a chain cow, DB Bioame. Bama Mabiora and Joshi Island, Mabiola and Mabiola Wuzushi, Bama Bio when a digging is in the Daga, right speech, Dama was an epidemic. Right actions aims at promoting moral, honorables, and peaceful conduct. It admonishes us that we should abstain from destroying life, from stealing, from dishonest dealings, from illegitimate sexual intercourse, and that we should also help others to lead a peaceful and honorable life in the right way. The right actions are man can allow. Tama Gamana Suragare aims at promoting moral, honorable, and peaceful conduct. Everybody loves it, as well. You jaga, Loka Jingu go tain abiro, the Bozari do the mimias on it. Yin chans wa. Sin them in yinings and neat and southern I move a pity. More piame. No good. Jingwadi Bahame. Honorable Piame, Mimia de Mu Piame. And peaceful Piame, Yinchen de Mu Piame. It admonishes us that we should abstain from destroying life. Eraga Dorigo Bellamio so marle, admonish lot lesser, or we should abstain from destroying life. To me, I tell you, Piercy in that chingani, Shangjian Mary. From stealing, Kujingani, Shangjiamere. From dishonest dealing, Mahoma Manari, Yang, Poka Element, Mahoma Manari, Loda, and Bimale, Shangjiamere. And from illegitimate sexual intercourse, Lopure, Le Muki Sama, Mahoma Manari. Matayara Nine. The Amwin and Nine, Gamagoni Canadian Shangjiame. And that we should also help others to lead a peaceful and honorable life in the right way. Dori Maloyo Shangjiam be the Ulina, to the Wagule, Mimia de Bawa man can have one yin chance or Nina Yidwe. Guni Salmaya, Dori, Emma, so much already. Right action, I know. Go right to the Ching with Shangjiman, to Mabizio, a coaching with Shangjiman, my man can load our Shangjiman. Mahode needed lane, says and Muri, and Gamagoni can lie and Muri with Shangjine. The Amo in a Nilan in it. Derry a golden bar, and I Shangji only Macari to Miagule. Yin Chow to Miagule to Miabuari and Sinten. She should kneel so much issue at a bar. Tara man can allow Damakamandalo core. Right livelihood means that one should abstain from making one's living through a profession that brings harm to others, such as trading in arms and lethal weapons, intoxicating drinks, poisons, killing animals, cheating, etc., and should live by a profession which is honorable, blameless, and innocent of harms to others. One can clearly see here that Buddhism is strongly opposed to any kinds of war. When it lays down that trade in arms and lethal weapons is an evil and unjust means of livelihood. Right livelihood look for a man can attempt with mu. Dama ajiwa. Dama ajiwa soragare. Violence or to should abstain from making one living through a profession that bring him to others. The child who did good nina they met tigai se me. At that muy moody.
professions မျိုးတွေကိုရှောင်ကျဉ်တဲ့မျိုးဘယ်လိုလဲဆိုဥပမာ like trading and lethal weapons like လက်နက်တွေလူသေးသေးလေးတဲ့လက်နက်တွေရောင်းဝယ်ဖောက်ကားတာမျိုး intoxicating drinks တွေမူရည်သေးစားတွေမူရည်ဆေးတွေရောင်းဝယ်တာမျိုး poisons အဆိပ်တွေရောင်းတာမျိုး killing animals တားတက်ပြီးမှအသက်တားထွက်တိရစ္ဆာန်တွေတက်ပြီးရောင်းတာမျိုး cheating လိန်ညာပြီးတော့သူများကနေညစ်ပြီးမှညာပြီးမှအသက်မွေးတာမျိုးလို့ဇာတိအားဖြင့်နေအဲ့ဒီရှောင်ကျင်ရတယ်အဲ့ဒီရှောင်ပြီးတော့ဗာလေလောက်ရလဲဆို should live by a profession which is honorable, blameless and innocent or harms to other တခြားလူတွေကိုထိခိုက်နစ်နာစေတာဘာမှမရှိပဲနဲ့တခြားလူတွေကိုနစ်နာစေတာမရှိတဲ့ဂုဏ်သိရှိတဲ့အလုပ်တွေသူများတွေကဲ့ရဲ့မှုကင်းတဲ့အလုပ်တွေအပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်တွေဒါတွေလုပ်ပြီးနေတာတမအာဇီဝပဲတဲ့ဒီနေ့ခင်ဗျာဆိုအင်မတန်အရေးကြီးတယ်လေနော်အထူးသဖြင့်လူငယ်တွေဆိုဒီ podcast လေးကနေမျှဝေချင်တဲ့ဒါတွေကိုအထူးဂရုစိုက်ပြီးမှကိုယ့် profession ကိုစင်ကြယ်စေဖို့ပေါ့လေနော်ကိုယ့်ရဲ့အသက်ရှင်ရပ်တည်မှုကသူများကိုထိခိုက်နစ်နာစေတဲ့အသက်ရှင်ရပ်တည်မှုမျိုးဆိုဘယ်ဟာကိုမှမလုံးမိအောင်ရှောင်ကျဉ်တဲ့နယ်ဆိုတာကိုဒီကနေအကြံပေးချင်ပါတယ်ဒီကနေတိုက်တွန်းချင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုဒီနေ့ခင်ဗျာဆိုလိုက်လောင်းကစားအမှုတွေလိုမျိုးသူများရဲ့ပိုက်ဆံကိုညစ်တဲ့ညာရဲor အလုပ်တွေလိုမျိုးပေါ့နော်ဒီနေ့ခင်ဗျာဆို imitant kids အားနေတဲ့ online မှာဆိုရင် like လောင်းကစားနဲ့ gay နဲ့ကြော်ညာတဲ့ဟာဆို Facebook တို့ social media like YouTube တို့မှာ content creators တွေတော်တော်များများမရှောင်နိုင်ကြဘူးဒီရဲ့ထဲမှာကျုံဝင်ကြတယ်ဒီရဲ့အားနဲ့ငွေလွယ်လွယ်ရတဲ့ကြော်ညာတွေဒါတွေကနေလောက်ကြတယ် content creators တွေအများကြီး even social influencer အကြီးစားတွေပဲမှာပဲစားရပြင်ငွေညစ်တဲ့အလုပ်မျိုးတွေနဲ့ဆက်နေတဲ့ business တွေ professions တွေကိုရွေးချယ်မိနေကြတယ်မသိလိုက်မသိပါသားနဲ့သူများမိုးခါရီတောက်ရကိုလည်းတောက်မိနေကြတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါရီမတမကောင်းပါဘူးအသက်မွေးမှုမစင်ကြယ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လက်ရှိဘဝကိုတန်တရားကိုကြီးစွာထိခိုက်စေပါတယ်ဆိုဒါရဒီ podcast လေးကနေပြီးမှဒီတိုက်တွန်းလိုက်ပါတယ်ရှောင်ကျဉ်နိုင်တော့ရှောင်ကျဉ်ဖို့ရန်အတွက်ပေါ့နော်So one can clearly see here that Buddhism is strongly opposed to any kinds of war. ဒီမှာတို့ရီကောင်းကောင်းရှင်းရှင်းလင်းလင်းမြင်နိုင်ပါပြီ Buddhism ဆိုတာက strongly opposed ပြင်းပြင်းထန်ထန်ဆန့်ကျင်တယ် any kinds of war ဘယ်လိုမျိုးစစ်ပွဲကိုမဆို Buddhism ကမအားပေးဘူးဆန့်ကျင်တယ် When it's laid down trade in the arms and lethal weapon it's an evil and unjust means of livelihood So လူသိစီနိုင်တဲ့လက်နဲ့ခဲရမီးကြောက်တွေရောင်းဝယ်ဖောက်ကားခြင်းကဆိုးရုပ်တဲ့မတရားတဲ့နေလမ်းဖြစ်တယ်အသက်မွေးမှုဖြစ်တယ်လို့ဗုဒ္ဓဘာသာကသမုတ်ထားတဲ့အတွက်တို့ရိစစ်ပွဲတွေကိုဘုရားရှင်ကစန့်ကျင်နေအားမပေးဘူးဆိုတာဒါရှိရှိလေးဖြစ်ပါပြီနော် These three factors right speech right actions and right livelihood of the eightfold paths constitute ethical conduct. It should be realized that the Buddhist etiquette and moral conduct aims to promoting a happy and harmonious life, both for the individual and for society. This moral conduct is considered as the indispensable foundation for all higher spiritual attainments. No spiritual development is possible without this moral basis. So these three factors ပေါ့နော်ဒီအချက်၃ချက်ဒီအခု၃ခု mankind နဲ့စကား right speech and right action mankind နဲ့အလုပ်ရ right livelihood mankind နဲ့အသက်မွေးမှုဆိုရ noble eightfold ဘက်ကလာရတာတွေကဘာမှပါလဲဆိုတော့
Tila Makini, no ethical Kuna Kujin Diani, Tilani Power. It should be realized that Buddhist ethical and moral conduct aims at promoting a happy and harmonious life, both for the individuals and for society. So the Mahadori Nale Dine, Balonale, the Boda Varamashi, the Kujin Diari, Kujin Tilari, a genius raga. Bapisi Bolezero, Lutu Diao Chinji, Bawari, Pio Chin Chana Debo, Bawari Ni Esebo, like Leonie treated Bawari Pisibu Yadra. You were Darimagao society struggle. Do the Magao do a lupa winching struggle. The drop by years or during Nale de Mare. This moral conduct is considered as the indispensable foundation for all higher spiritual attainments. The Tilaga Dori Logo Dra Lunga Machine appear low at the chicken they are repeatable. No spiritual development is possible without this moral basis. The Achigan Dilari Mapavene Bello Logo Dra Sindanguma Yamamo Bello spiritual development Yamamo di Tilama Paya. Di Niama Mankane speech Mankane Zaka, no Mankane Zaka, Mankane allo, Mankane at them we move or at Tila making Tongu Popia Pare, Dini Pocus go, Diniama can I yet have a me? Now the Baimaro Doriga Tamari making with Dwajame. Alamu Jesus to marry. Ninchen Javazi. Say no, Nunya de Mujawazi.